Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore dans l'émission Koz pou nou. Une émission, pardon, un peu délocalisée puisque cette semaine nou la kit le plato ki lé de lot koté laba pou venir sur un nouveau plateau ici, improvisé ici même au bord de la rivière sous ce kiosque, où la poin la limièr, mais le soir ici lé illuminé avec juste les chevaux en barre et puis la rivière à côté, un endroit merveilleux où nou sa pas in ti moman ansanm, in ti moman où nou sa koz in pé d'un artiste qui nous vient de l'île de la Réunion. Eh ben, li fé du séga, li apèl Gilbert, é li apèl Gilbert Mounoussamy. Sé sa, Gilbert ? Oui, sé bien sa. Ah, moin lavé pèr parske ant lé Moutoussamy, lé Mounoussamy, té, mé bon, Malbar, le nom lé konpliké, hein ? Ah, té Malbar, sé la ras le pli koni La Rényon. Hein, 35 %. La dé toi lé malbaré. Ah, ou lé pa malbaré parske, ah, ou shant. Ah, moin, ankor tro jenn pou èt malbaré, moin. Hein. Ah, ou shant, malbar, oui. Ou shant la mizik lokal. Ah, moin la touzour shanté séga. Séga. Touzour. Touzour. Moin lé né avèk séga dan mon tèt. Ah, mon promié mo, moin la apri, té séga. Ah bon ? Ah oui, dakor. Mi rapèl mon promié séga, moin la shanté Radio Crochet, mé néna 42 an. 42 an déza. Oui, séga Jean-Claude Gaspard. Mi koné, moin lavé vi aou. Moin té ankor in pé pli jenn, é moin té asiz anba la, moin té gard aou anlèr, moin té oir aou shant Radio Crochet. Mé ou té in adèp de Radio Crochet, hein ? Le séga Radio Crochet, moin la shanté promié foi la. Li té a Deux-Rives. Ouais, ouais. Moin la shanté Didine. Isi ? Oui, la, koté la boulanzri laba. Ouais, ouais. Koté shemin Bras Pistolé, la. Ouais, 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 ouais. Lavé in plas la, té in balans la. É lontan, lorkès té koman ? Ah, lorkès té super. Té adapt azot vitman ? Ah oui, té donn zakor. An plis, dan se tan-la, té koné pa bon, pa tro zoué gitar, moin té gingn koné pa ankor. Té pli difisil pou shanté. Ouais, ouais, non, mé ou té koné zakor, ou té zoué séga, ou té zoué gitar ankor ? Moin té zoué pa gitar ankor, dakor. Té zoué pa ankor gitar. La, mintnan, mi koné zoué in ti pé gitar. Ouais, ouais. Pa tro. Moin pa zoué gitar le renomé, non. Ouais, ouais, ouais. Mi koné dé troi zakor. Mé ou koné dé troi zakor, mi koné kosa mi fé, ouais. Voilà, mi koné. Kan kèlkin, kan mi shant, mi di tèl zakor, mi koné kosa mi fé. Ouais, ouais. Voilà. Mé sinon sa, mi tronp pa, moin, sa, ma Radio Crochet konmsa, konmsa, hein. Ouais, kan ou la fé Radio Crochet la, Gilbert, hein, ou té intèrprèt dé morso, bonpé de séga morisien, ah oui, fo dir, oui, hein, bonpé de séga morisien. Moin té shant rienk Gaspard. Gaspard. Ah, Jean-Claude Gaspard, sa té zafèr. Sa sé, eh, mi rapèl, ou té shant Demi de glas. Ah, Demi de glas, Maladi lamour, Pran sa pou toi. Mé néna té vé pa, ma di, pran sa pou toi. Zot té vé pa. Ouais, ouais. Apré, ou la shanj in ti pé antretan, ou la ékri in pé. Ah, moin la ékri in pé. Na lontan ékri sa, bann shanson, na lontan sa. Sé moin, té, konm di le provèrb kréol, lé dan tiroir. Dan tiroir. Ou la pa sorti d'album antretan ? Ah non, ma pa d'album. Moin na sink shanson la. Oui, mé sa lé fini anrozistré. Mé mi vann pa, sa sé dé trik pèrsonèl. Ouais, ouais, ouais. Ou na dé klip osi ki pas shé nou la, ke nou nora lokazion de voir a la fin de lémision. Le klip, hein, ou promié klip osi, sa, non ? Oui, mon promié klip. Promié klip, hein. Ouais, mé mi pans pa fé bonpé, hein. Voilà, la, mé in klip zis pou fé konèt in pé ma fason de voir lé shoz. Ouais, konm diré in artis, in klip fé zoli. Voilà, gard la koulèr. Gard la koulèr. Ah oui, in klip pou fé zoli. Koulèr La Rényon. Mé parske moin, dan mon, sé, souvan, le klip la, mon séga la, lé in pé, in ti pé mélanzé, hein. Ouais, ouais, ouais. Lé in ti pé fransé, kréol La Rényon, kréol morisien, ouais. Ouais, ouais. In ti pé, parske nou lé mélanzé isi La Rényon, hein. Bien sûr. Nou, Maurice, La Rényon, Madagascar. In ti pé parèy, ouais. Dakor. Tout au long de lémision la, nou nora lokazion de fèr dé morso an live. Pa isi, parske la, nou na pa lokazion, mèm si mon gitar lé atèr la, mon ti mikro pou mèt si mon gitar lé atèr la, mé nou va alé fé sa laba, sur le plato laba, hein. Nou va komansé tout de suit pou ke lé jan i puis konèt kisa ou lé, hein, avèk in promié morso, i apèl Du battant des lames. Du battant des lames. Du battant des lames, au sommet des montagnes, sa sé, oui, voilà. Sa sé la vil de l'Étang, non, pa l'Étang-Salé, la vil de, le vilaz lé an o laba. Ma la konstrui lékol laba, ma la konstrui pa mal de batiman laba. La, mi néna in ti trou de mémoir. Mé si mi kontinié kozé konmsa, la, le trou de mémoir, i rovien, hein, parske sé pa Trois-Bassins, Trois-Bassins mèm. Trois-Bassins, oui, oui, oui. Oui, Trois-Bassins. Trois-Bassins qui a son slogan du battant des lames au sommet des montagnes. É ou sé koi se morso du battant des lames la ? Sa, sé battant des lames, sé ke kèlkin lé fatigé, abit anba, sur la kot, li rod in ti santié pou li rotrouv la libèrté. Anfin, i fo ékout le séga. Dakor. La, si mi rakont, i ékoutra pi. Oui, oui, oui. Na ti banna i ékout lo séga, parske sak nou va fé, sé ke moin, mi sava laba avèk ma gitar. Ma gitar, lé la, lé zis a koté moin, hein. É kom nou lé dan la natir, mi néna mon ti mikro avèk moin, konmsa, la, ti mikro mazik, hein, Richard ki lé a la réji, mé trè, trè loin de lot koté laba, la, li antann mèm, anfin, si, li antann anou, mé dan sé zorèyèt laba, lo koté, li antann anou. Li na son makro laba osi. Hein ? Li na son makro laba osi. In makro ? Son ékoutèr. Ah, poukosa i apèl sa in makro, li ? Ah, tout domoun i di mikro, makro, in pé i di makro. Ah, dakor, dakor, dakor. Ah, ou gard makro, alor, hein, nou va alé lot koté laba. Épi apré, nou fé se morso-la tout de suit, i apèl... Konm la, nou tout lé Macron. In ti pé makro osi, si lo koté. Alé, nou sava tout de suit, apré, nou rotrouv dan in ti instan. Diba tant de larm o somé dé montagn, mi rod in ti santié pou rotrouv la libèrté. Moin lé si la kot, mi konpran pi rien. Tourbillon dan mon zorèy, mi vé mon trankilité. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir. Oh lila hé lélé, la hé lala la la la. Dedan mon rèv, mi antann zoizo shanté, pijon èk moutardié, la mèm devan la port. Par tourn dèrièr, mèm ti kanal dolo, i risèl dan mon zorèy, frison dedan mon kor. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir, laba dan la foré, oh lila hé lélé. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir, laba dan la foré, oh lila hé lélé. Zordi ti voi, tout la fini shanzé. Di matin ziska soir, nou lé dan lanboutéyaz. Sa mi konpran pa, na demoun néna gran gèl, la plipar la pa konpri, La Rényon lé an danzé. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir. Oh lila hé lélé, la hé lala la la la. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir, laba dan la foré, oh lila hé lélé. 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 Ében, nou rovoila, nou lé de retour sur ce kiosque ici même, Bassin Labou, après ce morceau du Battant des Larmes, hein. Quoique le Battant des Larmes lé pa tro loin, parske dan le fon laba, la mèr lé pa si loin ke sa, lé a 5 minit d'isi, alé, 10 minit, alé, gran maximum, hein. É ou la touzour véki bor la mèr ? Non, mi abit Kartié Fransé lontan, ouais, mé pa tro loin, a kèlk kilomèt de la mèr. La, mintnan, mi abit a Sint-Mari, mé pa tro loin non pli, hein. Moin té pré de la Kat Voi, mé pa tro loin. Anfin, lé ant la mèr é la kolinn, ouais, ouais, par la montagn. Mé konm mi di, le provèrb i di ke kan ou la véki in pé éloigné de la mèr, la, ou na la nostalzi de la rivièr. Ah. Ou pans ankor la rivièr. Ah, moin lé nostalzik, moin. Ah bon ? Ah, oui, ouais, ouais. La mèr i mank aou, dolo i mank aou. Non, la mèr i mank amoin. Sé mon koin bor la rivièr i mank amoin. É in koin bor la rivièr i èd aou, ah oui, inspir aou in ti pé pou ke ou ékri bann morso. Ah non, mé i shanz de bonpé de shoz. Ah bon ? Ah oui. Ouais, ouais. Ou ékri ousa, ou, zénéralman ? La mézon. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui. Dakor, alor. É ou ékri sur koi ? Sur koi ? Sur lamour ? Sur... Ah non, non, lamour, non. Ah, ékri pa lamour, non, mi parl in pé de la réalité. Parske sa, sé gard du Battant des Larmes, sé in trik de réalité. Oui. Épi, sé gard lanbians. Ouais, ouais. Mi parl de sa. Mi parl pa de lamour, moin. Ah, ni batay. Lézot i parl de lamour, in. Ah, mi parl pa de lamour, mi parl de lamour. Lézot i parl batay, koméraz. Ah non, non, zamé sa, ékout. Ah, shakinn shé soi, shakinn pran son, li di pou tous. Ouais, ouais. Mi parl pa de tousa, moin. Poukosa ? Na asé de zan i parl de tousa. Ouais, ouais. Donk, mi parl de la réalité. Ouais, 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 ouais. Ou la intèrprété... De sak i inspir amoin, in. Ouais, ouais. Ou la intèrprété pa mal de morso diran tout 40 an de mizik, in, parske si mi rogard bien, lé promié radio crochet k'ou la fé, na de plis de 40 an de sela. Ah oui, na lontan, oui. In, plis de 40 an. Pandan 40 an, ou la intèrprété dé morso dé zin é dé zot avèk in petite particularité pour un chanteur, Jean-Claude Gaspard, qui était fan depuis longtemps, mais aussi la musique mauricienne. Èske de tanzantan isi, kan ou ékri pou ou é ke ou reshant isi out bann konpozision, ou inspir aou kan mèm de la mizik morisièn ? Ah oui, non, mé lé dé, mé lé mélanzé. Ouais, ouais. Oui, oui. Bon, sé déza lo ritm lé plis morisien ke kréol. Plis morisien ke kréol. Ah oui. Mé kosa la fé ke lo séga morisien la touzour inspir aou konmsa ? Kosa néna dan lo séga morisien ke séga rényoné la poin ? Mi kritik pa ke séga La Rényon, mi èm séga La Rényon, mi shant séga kréol, mi shant osi. Mé la di séga oparavan, lo séga lété morisien, Maurice, maloya lété La Rényon, Maurice séga, é Rodrigue, séga ravane, non, séga tanbour. Séga tanbour. Séga tanbour. É lo mougué lété Sésèl, mi kroi. Oui, ouais, ouais, ouais. Mougué Sésèl. An fèt, shak il de loséan Indien. Salèg, Madagascar. Madagascar, bien sûr. Donk, shak il de loséan Indien, son mizik. Son mizik. Ouais, ouais. Mé o dépar, La Rényon lété maloya. Maloya. É ou maloya, pa tro ? Si, si, mi shant maloya, mi shant maloya, mi dans osi maloya, oui. Ah ouais, ouais. Mé kan kékshoz lé pa pou ou la, ou shant, ou inspir pa ou la, lé pa pou ou. Ouais, ouais. Voilà. É mi shant osi maloya, mi shant maloya, mi shant maloya. Ouais. Mé séga, oui, èm sa. Séga, oui, séga, oui. Séga, sé ot zafèr. Ah oui, konm di lo provèrb, mon cœur est tropical. Ah, dakor, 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 dakor. Mé, é sé pou sa k'ou la aprann zoué gitar, na kèlk zané de sela. Oui, voilà. Koman ou la ariv a aprann zoué gitar ? Aprann in pé zakor, épi lé promié zakor ou la fé, sété koi ? Ah, sé mon promié morso moin la fé, sé Pénitensié. Mé konm bonpé de gitaris, la, oui. Lé port du pénitensié. Ah oui, la minèr, do, sol, la minèr, do, sol, ré, fa. Épi, poukoi tout mi konpran pa, néna bonpé de shoz i zoué avèk lo morso du pénitensié, lo morso de Johnny Hallyday. Oui, voilà. Mé sé, o dépar, ou di konmsa, lé pa fasil, mé o fin de kont, zakor lé pa tro difisil, non ? Ah ouais. Pa fasil. Apré, néna shanson Sé Tinou Poupé. Koman ? Sé Tinou Poupé. Sé Tinou Poupé, ouais, ouais. Sa osi, oui, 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 la. Avèk Gabriel. Ouais. Tu brûles mon esprit. Ouais. Ton amour étrangle ma vie. Non, non, na bonpé. Ouais, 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 ouais. Na bonpé. É sé, ou la komansé a zoué la gitar sur sé morso-la. Ah oui, voilà. É lo séga dan la gitar, lo gratman, parske lo gratman du séga, la, lé kan mèm asé konpliké. Oui, voilà. Na bonpé de moun i sort an déor, i réisi, i pa grat séga, hein. Ouais, séga, oui, voilà. Hein. Mé moin la koni kèlkin, in bon gitaris, té in rocker. Bin, li té gingn pa grat séga. Ouais, ouais, ouais. Solis, té fé bien solis, hein. Ah, li fé bien, bien solis, bien, bien korèk. Mé voilà, sé gratman, mé sé in ritm in ti pé diféran, sé in ritm k'on apèl du 6-8, hein, si Richard lé a la réji, mé Richard lé loin, lot koté laba, la, hein. Voilà. Sé du 6-8 é néna in kadans in pé partikilièr. Voilà. In kadans solèy, in kadans dé jan ousa solèy i tap, parske la, talèr, nou la parti fé in morso, solèy té tap anou, hein. La, nou la rotourn lot koté laba, fé se morso-la, dan solèy. Sof ke ou néna in shapo é moin, ma la poin shapo. Ah, mé ou la, sa i gingn mal de tèt se soir. Mé la di, lé vié, i fo shapo, sé ke lé jan konmsa, la di, lé jan i mèt shapo la, sé in rèspé, sa. Sé pou in rèspé. Ouais, sé in rèspé. Ah bon, dakor. Voilà. Alor, bon, bin, ou va ariv mon laz, moin osi mèt in shapo. Oui, voilà. Hein ? Ouais. I fo atann, fo atann laz. Voilà. Hein, mèt in shapo. Marmay koméla, i mèt pi shapo. Oui, voilà. Hein ? Alor, mon dézièm morso i apèl koman, hein ? Olilé Séga. Sa lé in ti pé lé pli morisien ke rényoné, sa. Ah bon ? Ouais, ouais, ékout, ou antann, ouais, ouais, ouais. É sa, sé lé port de Pénitensié de Johnny Hallyday, la inspir aou, parske morso la i komans an la minèr, non ? La minèr, ouais. Mé la minèr, sé in akor fasil. In akor fasil. É pi, lé zakor minèr lé pli zoli ke lé mazèr. Ah, lé trè koni ke lé zakor minèr i éksprim in tristès, i éksprim in résanti. Voilà. Épi la shanson, épi lé parol lé pli, koman on vé dir, lé pli profon, lé pli parèy. Alor ke lé zakor mazèr, lé pli féstif, voilà, hein, sé pou la fèt. Voilà, pou la fèt, hein. Voilà. Hein, sé pou sa ke atann, ouais, lakor an la minèr mèm, dan lo séga an la minèr. Voilà, sé pou sa ke néna in morso, bann ségatié lontan, é sirtou lé ségatié morisien, lavé touzour dé séga d'anbians, té komans par do. É rogard bien lo morso Dobi dé glas de Jean-Claude Gaspard, de lequel on est très fan, hein. Sé in morso an do, hein. Donk, du kou, é bin, tout sé morso féstif la, i komans par dé zakor mazèr, alor ke lé morso ki éksprim dé tristès é dé résanti, sé an minèr. É lo séga ke moin la shanté an 80, an 78, la, dé morso Didine. Ouais, ouais. Lété an la minèr. Ouais, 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 ouais. Nou pa la pou dé jan ki fé de la mizik, mé néna bonpé d'moun i fé pa la mizik, pétèt tann di konmsa, nou tann rakont dé shoz in ti pé an arab, parske kan ou konpran pa, ou di sa an arab, hein, é sé pa pou otan ke lé péjoratif. Non, kan ou konpran pa, ou di sa sé lé Arab. Voilà, hein. Donk, ékout, nou sava lot koté laba, dan le solèy, hein. Amoin dan le solèy, ou néna in shapo, mi repran ma gitar, mi repran ma ti klé mazik isi pou bransh dèrièr ma gitar isi, hein, parske sa lé bien, parske nou pé alé dan la natir isi, partou, konmsa, nou pé balad anou mèm dan la foré, dan la rivièr, dan le fon laba, mèm dan lékiri la, koté, é nou sa shanté konmsa, nou dé. Oui, parèy, Cyril Laborde. Donk, nou Cyril Laborde, nou ? Bien sir, ouais. Bin, la, sé la gitar dan mon la min. Oui. Sé gars ki m'ont konpozé. Mé, alé, oh. Alé, nou sava alor, tout de suit. Apré, alé, pa rès la mèm, nou revien ankor la, alé. Bouz pa, konm di le provèrb. Oui. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Dan tout la vi, maman, tiena nou la mizik. Dan tout la kaz, papa, nou dans sa séga maloya. Vini pou dansé, madam, alé bouz dan lé rin la. Na pa trakasé, mon sé anou pou mèt dan lanbians. Dan tout la vi, maman, tiena nou la mizik. Dan tout la kaz, papa, nou dans sa séga maloya. Vini pou dansé, madam, alé bouz dan lé rin la. Ou pa trakasé, mon sé anou pou mèt dan lanbians. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Sakouyé, sakouyé, mon frèr, alé bat si ton roulé a baba. Santo la klos gadiam, nou pou fé ali ding dong. Kot to boutèy oté, bèt li lo to la bous. Boi to la rak osi, zordi nou fé a la fèt. Sakouyé, sakouyé, mon frèr, alé bat si ton roulé a baba. Santo la klos gadiam, nou pou fé ali ding dong. Kot to boutèy oté, bèt li lo to la bous. Boi to la rak osi, zordi nou fé a la fèt. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou dans sa séga la. Olilé, olahé, olahé, papa. Olilé, nou bat saravann la. Olilé, olahé, olahé, maman. Olilé, nou dans sa séga la. Ében, nou rovoila ankor isi mèm, Bassin Labou. Ében, sèt aprémidi, in aprémidi ansoléyé, trè ansoléyé, in. Nou té oblizé d'èt sou lo kiosk isi pou pa avoir kou d'solèy, parske déor solèy i tap. É dan lo fon laba, néna in projèktèr, sé sak i apèl in poursuit. Lé braké si moin, é la, avèk kou d'shalèr lo projèktèr, avèk kou d'shalèr lo solèy, si ou tonm pa malad landmin matin la, in. Néna pa mal de tèt lo matin an révéyan la, mé ou pa moin. Mé ou, an tou ka, ou na out shapo, ou na sak i apèl in stil, ou na in mark de fabrik, parske shak artis, shak shantèr, konm i koné, na touzour in ti trik ki fé ke i rokoné ali par rapor o zot, in. Aou, sé out shapo. In ? Mèt out mikro dovan out boush. Oui, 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 sé mon shapo, oui. In, dakor. Ou marsh touzour avèk ? An in bout tan, mi mèt shapo. Ah. Pa tro lontan, in, moin, koman mi mèt shapo. Voilà. Sé in shapo ke moin la u an kado. Bin, Si mi tien, mi tien mon shapo. Dakor, alor, OK. Nou ariv dan la troizièm parti de sèt émision Koz pou nou, in, ousa ou mèm sa koz in ti pé la, toujour de out mizik, in. Oui, tanzantan, kom mi fine pran ma retrèt, bin, ma pasion lété la mizik, mé sra la mizik, mé sra toujour la mizik. Ouais, ouais. Épi, ou koné, mintnan, koi pi gran shoz pou fé ? Okip aou. Ou fé la mizik. Mi fé in ti pé de mizik, mi shant, é mi brikol in ti pé, épi voilà, sé konmsa. Voilà. Ou la ni avèk in dalon aou la, in ? Sa sé mon dalon, la fé, zistoman, la fé lanrozistroman de mé sink séga la. Ouais. Ma la fé shé li, sa. Cédric. Ouais. Koman i apèl, Cédric ? Cédric, Cédric Boyer. Cédric Boyer. Sainte-Marie, La Ressource, à La Ressource, à Beauséjour. Ah bin, le bann shanson lé bien fé, in. Moin té bien kontan, satisfé. Lé klip osi. Le klip osi, le klip osi, kamarad la fé. Ou na le promié klip la, in ? In sèl klip. Le morso ou la fé le klip dési, i apèl koman ? Bin, Du Battant des Lames. Du Battant des Lames. Le promié morso ke nou la fé talèr. Le promié morso ma shanté. Ke nou vèra talèr a la fin de lémision, in. Voilà. La, in ot morso, in troizièm morso, lé, zénéralman dan Koz pou nou, nou na dé morso an live, mé la, té tèlman gayar isi dan la natir ke nou la parti ziska pous la shansonèt in ti pé pli loin pou fé in troizièm morso. In morso, in séga toujour. Sé in séga, ouais, mé le séga la, an la minèr mèm. Ah, toujour an la minèr. Mé Mizèr mon péi. Ouais, ou antann lé parol. Ékout bien lé parol. Ah ouais, sa i vé pa dir kékshoz. Ah bon ? Ékout bien, in. Ouais, ékout bien. Dakor, alor. Lé bon, nou fé tout de suit, alor. Ouais, ouais, lé bon. Nou profit parske omoin, konmsa, apré, nou gingn ropoz in ti pé su la kaz, parske mi di o solèy i tap déor laba, in. Bin, Richard, lé parèy. Lot koté, li, in. Oté, bin, na pou la nèj, na solèy. Na pou la nèj, na solèy. Apré, nou di madam la, donn anou la min. Nou bat karé bor la rivièr. Mi oi, mi oi kosa ou vé dir. Nou sava tout de suit, apré nou rovien. Kan i fé sho, i mont dan lé o. Oui, voilà, in. D'ayèr, morso i apèl Du Battant des Lames. Du Beau Sommet des Montagnes. Au Sommet des Montagnes. Voilà. Alé, nou sa fé le morso tout de suit, apré nou rovien. Alé, sé Mizèr mon péi. Lé bon. Mizèr mon péi. Mizèr mon péi. Dési la tèr na rienk linzistis. Kan mi voi sa, mi rod pou èksplozé, oté. Mi rotien mon kolèr, mi éséy pa fé dézord. Sèl lé maléré va rès touzour dèrièr. Zordi mi voi koman la vi la déviré. Pa bezoin ti kont dési ton kamarad. Si té na poin travay, i fo pa pèrd kouraz. Dési la tèr oté, nou tout la pou soufèr. Koman nou va fé pou viv ? I fo ni ouv lé zié, rès pa lé bra kroizé. Si zordi nou la poin, pétèt domin, mon frèr, la pli va tonm pou nou osi. Koman nou va fé pou viv ? I fo ni ouv lé zié, rès pa lé bra kroizé. Si zordi nou la poin, pétèt domin, mon frèr, la pli va tonm pou nou osi. Akoz nou la pèr, ni manifès pa oté. Nou lé parèy bann vié gramoun lontan. Ni rès anba léshèl, nou la poin le droi monté. Si nou rod kozé, nou lé montré di doi. Pétèt in zour la vi sa va shanzé, baba. Sra tan pou nou ke ni revandik nout droi. Nou lé dan in péi ke lé an démokrasi. Le sièk la fini pasé, nou ankor pou gran profitèr. Koman nou va fé pou viv ? I fo ni ouv lé zié, rès pa lé bra kroizé. Si zordi nou la poin, pétèt domin, mon frèr, la pli va tonm pou nou osi. Koman nou va fé pou viv ? I fo ni ouv lé zié, rès pa lé bra kroizé. Koman di, si va bien, pétèt domin, mon frèr, la pli va tonm pou nou osi. Ébin voilà, apré Mizèr mon péi, sink morso, la, di amoin, k'ou néna déza préparé pou fé out album aktièlman. Oui, préparé, déza anrozistré. Ouais, ouais. Mé sa va fé in komèrs, in komèrsializé. Ouais, ouais. Sa sé in trik, kékshoz ke ma fé pou, pèrsonèlman. Ouais, ouais. Mé sé pa pou médiatizé, bon, bin, konm la, mi fé in klip. Épi sé tou. Ouais, ouais, ouais. Zis pou amizé, konmsa. Pou amizé, anfin, bon, bin, nou néna lanbians familial. Ouais, ouais. Ma amenn ali, li va ékouté. Ouais, ouais, ouais. Si mon kamarad i vé, mi sé pa, mé mi fé ékout ali. Ouais, ouais. Si i intérès ali, bin, mi di, Dakor. D'ayèr, out klip lé sur YouTube, sur Internet, hein. Mi pans ke, ouais, donk voilà, tout le moun i pé alé voir. Ouais, ouais, é donk, out nom d'artis, sé Gilbert. Non, mon nom d'artis, sé GMS. Koman ? GMS. GMS. Ah bon ? GMS, voilà. Mi koné lé GMS, lé grandes et moyennes surfaces, hein, lé magazin, koi, lé GMS, mé Gilbert Mounoussami. Gilbert Mounoussami Séga. Mounoussami Séga. Ah, dakor, la, bin voilà. Sé pou sa moin la mèt GMS. Si ou té di pa moin, moin té koné pa. Gilbert Mounoussami Séga. Oubien Gard amoin souvan. Hein ? Gard amoin souvan. Gard amoin souvan osi. Ah ouais. É donk, si lé jan la bezoin alé voir in ti pé sak ou fé, i pé alé sur internet é tap GMS. GMS Séga, GMS. GMS Séga. GMS. Non, Séga, non. GMS. GMS. Voilà. Lé bon, alor, OK, alor. Très bien, alor, OK. Nou va fini lémision tout de suite avèk le clip, hein, du Battant des Lames, hein, é se clip-la té réalizé par ki ? Le clip, sé in kopin, i travay, i abit, i travay, i abit Bras-Panon. I apèl Polo. Polo. Mé sé in bon kaméraman, hein. Ouais, ouais. Sé kèlkin trè sérié. É mèm si, anfin, si lé jan i vé fé in clip avèk li, bin, mi konsèy azot de, kisa i vé kontakté mésyé Boyer, pétèt mésyé Boyer Cédric. É ke moin la pran le niméro, mé Dakor, lé bon. De tout fason, nou va trouvé. Kontakt aou, nou va konèt apré koman gingn le niméro. Dakor. Sé kèlkin ki travay bien, hein. Lé bon. Ah oui. Mé moin té satisfé du clip, hein. É le son té anrozistré avèk, sé mésyé Boyer. Avèk mésyé Boyer, ki lé lot koté laba, ki lé an, la di konmsa, apèl pa li mésyé Boyer, apèl ali par son prénon. Ah, bin, di amoin mésyé Mounoussami. Ah bon, li apèl aou mésyé Mounoussami ? Bin, talèr, nou va voir, alé. Lé bon, dakor, alor, OK. Non, nou la touzour apèl anou konmsa, hein. Lé bon. An tou ka, sé kèlkin, moin la bonpé d'estime zordi, hein, parske moin la pétèt koné pa li, moin. Ah oui. Ouais. Mé sé le gitaris Zalsa Séga la, mintnan, laba. Ah, Stédio. Ah, é Cédric, é non, é Loïc. Ah, Loïc, Loïc, ki té an émision dèrnièrman osi avèk nou, hein. La, mintnan, sé Cédric. Bin, oui, le promié zour, ma la ariv laba. La ékout in morso, li di, mé, bin, nou fé, koman i fé ? Dakor, la. É la fé, moin la fé mon sink morso. Apré, li la fé, ma la shanté. Mé apré, li la fé laranzman dedan. Mé lé bien, lé bien, le morso, lé super, hein. Lé bon, alor, OK. Ouais, néna in tandans bien, bien ritmé, le bann séga. Lé bon. Bon, tousa, ou antann le clip, ou antann le bann séga, ou antann le séga. Lé bon. An tou ka, mèrsi bien, parske moin, bann sheval, tann fé dézord, bann kabri, tann kriy in pé, otan zoir la, koman i kriy la, hein. Ah oui, mé sé laprémidi, lé 4 èr de laprémidi, donk nou la manzé la. Ou koné akoz zot i kriy, ou ? Hein. Kan zot lé kontan. Ah, parske li lé kontan. Oui, parske zot lé dan la zoi. Ah. Li lé dan la zoi. Ah. Dakor, lé bon, mèrsi bien. Ou koné mon zoi dan fon la, na 14 an, hein. Na 14 an. Mé na in zoi dan fon la, i apèl Karomi, li na 14 an, Karomi, dan fon la, hein. 14 an. Lé ankor minèr. Ah, bin oui, bin la, kan nou koz in ti pé for la, li fé dézord, li la. Li antann, ouais. Bin, mèrsi bien. Ah, bin, moin, sé moin ki remèrsi aou. Nou té kontan ke ou té la avèk nou dan sèt émision la. D'avoir été invité é de partisip a sèt émision ki, mi pans ke va fé amoin plézir. É kan ma rogardé, moin sa kontan. Dakor. É pi, pèrmèt osi o jan de konèt in ti pé sété ki GMS. GMS, GMS. Moin, moin lé pa in artis renomé, moin. Moin, sé la modesti. Ouais. Moin lé amatèr, hein, konmsa, touzour amatèr. É ma shant touzour mon séga, hein. Dakor, alor, OK. Mèrsi bokou. Ah, moin, ou koné, moin, dopi lontan, moin, sa bal la, mèm si moin té dans pa, mé moin té dovan lorkès. Ouais, ouais. Ah, la mizik la, moin té yèm. Mi gingn pa la fèt, mi sa pa la fèt, moin. Si la pa la fèt, vèy Radio Crozet, mi gingn pa. Hein. I fo mi shant. Ah, i fo shant. Ah, i fo mi shant. Ouais, ouais. Sinon, kèr i fé mal dan fon. Dan fon, kan ou gard banna, kèr i fé mal. Ah, i fé mal, mé, an éfé, i satouy amoin, i di amoin, alé, oh, mi sa, moin té rès pa la fèt, moin. Dakor. Dayèr, konmsa, la fèt la, mi shant Radio Crozet, apré, moin té sava, moin. Ou shant, kan ou shant, ou sava. Mé antann pa le pri, moin, rien. Antann pa rézilta, rien. Ah, sava, moin. Ah bon ? Moin té kontan, mi shant mon séga. Ouais. Mé touzour séga Jean-Claude. Voilà, voilà. Ah, oui, OK. Mèrsi. Mèrsi pou li. Non, sa mi rapèl ankor, promié séga, hein. Didine. Non, La Mineur, shanson La Mineur. La Mineur té dakor, té asé o, non ? Hein. Fé Jean-Claude, tan sa o, hein. Bin. Lé bon, alor, OK. Nou artrouv in ot foi, alor. É nou artrouv. Lé bon. Ah, bin, parske nou artrouv. Nou fini tout de suite avèk le clip. Lé bon. Du Battant des Lames. É bien sir, alor, hein. Lé bon. Alé, au revoir é à la prochaine. OK. Lé bon. Alé, salut, au revoir. Bin, nou osi, nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu, que ce soit en studio en bas, là où est géré par Richard, hein, comme il dit, en bas, c'est dans la zone industrielle où là, nous, on a les vrais studios de musique, alors qu'ici, ça a toujours été des studios un petit peu improvisés, hein. Donc, excusez-nous si le son, des fois, lé pa très bien, puisque nou lé en live, nou lé à l'extérieur, nou lé dans la nature, et nou essaye de faire notre mieux pour que la musique, i reste à l'extérieur et non pas à l'intérieur, puisque la musique intérieure, c'est une musique que l'on chante à l'intérieur de soi, mais une musique qui est chantée à l'intérieur d'une pièce n'a pas les mêmes valeurs qu'une musique chantée à l'extérieur, comme nou la vu depuis tout à l'heure. Bonne semaine azot é nou artrouv la semaine prochaine. o somé dé montagn, mi rod in ti santié pou rotrouv la libèrté. Moin lé si la kot, mi konpran pi rien, tourbillon dan mon zorèy, mi vé mon trankilité. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir. Oh lila hé lélé, la hé lala la la la. Dedan mon rèv, mi antann zoizo shanté, pijon èk moutardié, la mèm dovan la port. Par doin dèrièr, in ti kanal dolo, i risèl dan mon zorèy, frison dedan mon kor. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir, laba dan la foré, oh lila hé lélé. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir, laba dan la foré, oh lila hé lélé. Zordi ti voi, tout la fini shanzé. Du matin ziska soir, nou lé dan lanboutéyaz. Sak mi konpran pa, na demoun nana gran gèl, la plipar la pa konpri, La Rényon lé an danzé. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir. Oh lila hé lélé, la hé lala la la la. Oh lila hé lolo, oh lila hé lala, oh lila hé lélé, oh la hé lala. Ramèn amoin shéri, laba dan la natir. Oh lila hé lélé, la hé lala la la.